Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya aññí uggúa becá-becí añárár koumor hotábattára hoódde socél midhiyar mazé éilla uggúa manúicor kissú hotá loi házir óiyi. Hoóile cúrur mazé añár bái íbayé hoódde, ziín néki ehón age zedún fathi ókkol baindíl, ehón fathi iínor mazé foóila ziín baindíl, iínou zirú, zirú accíl, zirú táibou, ehón aró bañdédde óileyó zirú táibou. Kintu íbayé kissú hotá golai diyé, hotágin añára fúni sai, fótti ekzone cómo notáile nosaiyó, cómo tákedde óile saibá. Foóila cúrur mazé hoódde manúic íbayé, aññí hoóidde noó, zeéñtte néki tuñí dec nofaibá, étoonor mazé tuáñttú zetún foijjónto dec nofó, étun foijjónto tuáñr honó politikel wing hoóde íbar ki laibó, sola foribó, aám guruf lagibó. Aám guruf sára politikel loiyóre honó ham noóibou. Politikel goríbou dé ziyán dec, ziyán néki añára fai félaiyí, yíanor mazé politikel lagedé. Ehón abar eilla yó ekkán hotá, ziyán néki aám guruf hoó, íbayé politikel sára honó ham gorí nofaríbou. Kiyólla hoilé aám guruf hoóde íbattú politikel hoóde íbar hotá lagibó, politikel goróiyattú aám gurufor dorhar óibou. Tóile zeéñtte néki dec faibóu étte politikel winor andháre ki gorá foribóu? Ham gorá foribóu. Tói éçe bútor akolbondi, íbayé hoódde, hoóde akolbon koumoré hoóde, akolbon ziín néki síyasotdar manúic ókkolé hoóde, ziín giyói dé hoóde ki ókkol, golti ókkolóttu hoóde sébok hásel goríbou. Giyói dé golti ókkolóttu sébok hásel gorá hoóilla hoilé, yar age boóut fathi ókkol giyói. Ítarattú ehón kessú kessú maincé politikel goróiya óite loiyóre, éilla eduketed parson ókkol loiyóre, ítara beggúne kessú sébok hásel goijjé, onoráre fisóttu hoói zaiyum. Yar baade kintu afsúsor hotá óilde, afsúsor sáte yián hoóa zadde kiyén hoilé, añára ziín néki foóila cúrur mazé eggúa añáráttu Mastor Nur Salam sáheb accíl, íbattú eggúa fathi accíl, National Party, íbayó zirú óigiyoi, íba honókkan kamiyaf nóoiyo. Yar baade ARU, ARU hoóde zibá néki Dhaktor Wakaruddin sáhebottú ki óil, cúru óil, íbayó foijjónto koumoré honó fáida foóñsai nofaré. Tóile íbayó zirú accíl, ehón íbar bái Rezauddin asé, íbayó zirú tákibou. Aññí hoóidde noó, uggúa bái zibáye néki hoór, íbar hotá hoóidde. Yar baade íba óilde ki Arakan Rohingya Union. Tói yar baade ARNC, zibá néki Cuimong sáb, zibá Cuimong hoilé onorá elómdar ókkolóttu loiyóre zedún manúic Arkanot accíla, íin beggúne sinó. Cuimongor fokkóttu paliment membor zibá accíl, íba óilde Arakan Rohingya National Congress, e fathi íba. Íbayó e foijjónto, cé foijjónto honókkan koumoré fáida gorí nofaré. Yar baade ARSPH hoóiyoré Mastor Muhibbulla zibá asé, ehón bottoman tin path óigiyoi goi íbattú. Íba loiyó cúru óite céc foijjónto honó hásel gorí nofaré laf. Yar baade FDMNRC, FDMNRC zibá néki Mastor Kamal edde Moloi Sóidulla sáb, zibáye néki agagura zaiyóre mitin ókkol goijjé, honókkan hásel gorí nofaré e foijjónto, aijja foijjónto asé ene. Yar baade RCPR, RCPR zibá néki Moloi Zubair cóho Mastor Dil Muhammod hoóiyoré bottomane ehón kempór mazé gúrer asé. Íbayé honókkan hásel gorí faijjé dé éçe bútor ekkán kemp amon óiye, kempór mazé nirafotta táki faijjé dé yían ekkán dahái farer. Yar baade íbayé zodi ke cóuba ene foting nohoileyó, cóuba zodi hé, íba zodi hé aám guruf loi zodi hé rileted tákedde óile, íba zodi ke politikel íkka nozaileyó, aám guruf loi rileted óile, íba thikibóu de yían acá dahá zar. Kintu zebáye hoiyé, íbaye hoódde, íba ehóno kessú fáida gorí nofarén hoiyé. Kintu aññí hoóidde, íba zodi ke aám guruf loi zodi hé ki táadde óile, rilet táadde óile, íba ki ói faribóu? Íba faribóu de incálla, aññí mone gorí. Yar baade zibá néki ARNC hoóiyoré ehón bottomane prezentor mazé Mastor Dhaktor Thungkin zibá asé, Thungkin sáfe ehón íba zirú tákibou de yían ehón aññí acá gorír. Kiyólla hoilé ítara yar age zedún tonzim goijjíl, iín beggún zirú accíl, zirú táibou yó, ehóno noóibou. Kiyá? Ítara aám guruf loiyóre rilet nogoré, honó aám guruf loi ki nogoré, honókkan jiníc goitté beggún mili etá foré, tóile ítara nofaríbou. Tóile Tóile ehón aññí buzídde, ziyán néki ítarattú aám gurúp nái, ótolla bóli Arkan Ruháingya Kounsíl hoóiyoré ehón zibá baindí íba eriya. Tóile National Political Party hoóde íbat hámaka kiyó laibóu. National Political Party zibá asé íba political zeçé óibou goi, íba hámaka dorhar aám gurúfor mazé ítararé laibóu. Elómdarottú beelómire hámaka zeilla laibóu, beelómi hoóde íbattú yó elómdaroré hámaka lagibóu. Tóile 1000 bosór fóijjonto ki ói faribóu? 1000 gó bañdí faribóu, honókkan ham noóibou. Tóile Mujahéd Mumen hoóiyoré zibá néki accíl yar age, íba yó political nuaccíl ítarattú, yíanolla bóli íba giyé goi. Yárbaade RIF hoóiyoré eggúa ódode accíl, zibá néki ehón RSO hoóiyoré kúe óiye. RSO hoóiyoré añcthoóña rukún accíl ínti ekkán rukún asé dé. RSO zibá accíl, asól RSO ehón nái. Tóile íbar mazé RFA íba nakamiyab óiye, óibou yó, kiyólla hoilé ítara ki nogorér, ítarattú ki nuaccíl, ehélas nuaccíl, bicí barík barík manúic ókkol accíl. Tói baade ehón asé dé RSO eriya íbattú aiccé dé. RSO 43 bosór fóijjonto koumor loiyóre hassarbar gorí mané ki, cúru óite céc fóijjonto accíl ítara. Tóile ehóno asé, ehóno ítara kamiyab nóiyo, kiyólla nóiyon hoilé ítara manúic loiyóre ki nogorér, relate nogorér, manúic loiyóre hassarbar bála nogorér, yíanolla bóli. Yárbaade kiyá ítarattú ekkán mané ki asé, ezzon loi ezzon mil nahá. Yárbaade RIM hoóiyoré zibá Islámi Mahás asé, ibáttu síyasotdar manúic asé, kintu íba e decót nái. Íba oinno decót táki e decór mazé mané Arkánolla ham gorá nozaibóu, nofaríbou. Tóile íba ham goittó saádde óile fisóttu hoiyúm. Ehón ARSA zibá asé, ibá Arkán Ruháingya Salvation Army. Tóile ibáye koumoré political win sára ibáye yó kamiyab óibo dé yían dahá nozá. Kiyólla dahá nozá hoilé íba Arkánor mazé zúre túre ham goré. Íba Arkánor mazé eén ham goré, eén ham goré, duniyairé daháiye dehér. Kintu Arkán Ruháingya Salvation RSA hoódde íbaye zudi ki dec yían loi fare dé óile yó, ítarattú political party notáadde óile, dhaktor mastor notáadde óile, honó kessú éilla zudi hé síyasotdar notáile dec yían ki loi solaibóu? Ehón yíanor mazé policy maker ókkol ki ówa foribóu? Táka foribóu. Ehón ARSA hoóde manúic mari féle eéngoré oóngoré. Ítarar loiyóre policy maker ókkol ziín síyasotdar manúic asé, íin milto nosá. Íin milto saádde óile ítarattú hodún eçé ehón ki gorá foribóu? Éilla manúic ókkollói hotábattára hoóiyoré thík gorá foribóu. Yárbaade ítara zudi híba gorédde óile tóile kamiyab óibou. Ehón zibá néki mastor Dil Muhámmod sáheb asé, ibáye cóba kissú hotá hoóde eçé, aññí mone gorí dé aám gurúp fañsúare bútor íbaye mané ki, íba eggúa ki óiye dé asé, éilla eggúa buzá za íba, kintu fothing nohoilé yó ehón añára onorá zedún así, iín beggúnottú hotá hoówa giyé dé éçe bútor beggún unite óiyoré zudi ki onorá ham goródde óile ek zubane, ek hotá, ek ham, éilla zudi ki ódde óile, incálla successful óibou. Ar noóito gile házaro éilla gurúp bañdí faribóu, éilla honó ham noóibou. Tóile yían aññí hoiyí dé noó, uggúa síyasotdar manúice hoiyé, onorá zudi ki éçe bútor kissú golti óiye dé óile maf gorí diba, aññí onoráre buzái di dé zas. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.